Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Bepen Chenglok penangan ke theke dinga bang phubang phile pen solang do Karbi Anglong Raratum Karbi la meramai Ameiphu Hidihnath Rongpi arong ka chewoi joy jok ningdu ka chepaklang dunti Kedam tang preni pai cricket homarni adaba pora hutsi Karbi la meramai Ameiphu Hidihnath Rongpi Diphu Medical College alongsi kapajut sia chethe chen pen ilitum pen nang chepa di tekanglo Karlitang Hidihnath Rongpi alang like ahudesi Karbiaratum akisung ke boy hut pen chenglok Karbiarat akari hemprek akachesong ahuta kachesong karjabdun thiba bang phulo alang like ahudesi National Congress Party Karbi Anglong District Aparman Maiphuta ke manduna bang phulo Chethan ponme Karlitang Hidihnath Rongpi alang like parisumar boma uve hut penta methanga khai jutang jubat kapachan ponjia phan lapen Karbia khai lamet lamchong kapachan ponjia phan penang an kachapadu ka bang phulo Alang like kai keta khaya kisung ke boya porhut karja pidun japhan aning ke hang parpe ka job kedam tang ningkan pharo crescer kebra trokner kebra sipen trokner kebra hinia ningkan an KSA kongchun bangta ke mantang abang phulo La ancho takali alang like kedam tang ningkan suri hinira sipen ningkan suri hinira trok ningkan hut Indian National Congress Ratcharia Songpen Bokajan constituency longpen MSC election ta chipate dunlo Alangli piniar niya porkali pinpen arong kachivoi jo birta social media longpen longsi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Bepen Chenglok ke Asia sa khilapen penang an hamphang asongja potung ningduk chepaklang ponrin tisi alangli karjong chomring me ke duke thak don longpa me kajia phanta arnama hirjume hangpi ponrin tilo News Desk report Karbi Anglong live